Hayeue sidroe. Ka habéh tamong mandum sidroe lam pung, ka habéh kosong jalan, tinggai komandan di ateueh. Nabi Sulaiman jeuet peugah haba ngon sidroe, geutanyong, "Ya Namlah, hai seumut, peugah haba ngon sidroe." Kok trép peugah haba ngon sidroe, sampoe geutanyong peujeuet kah itam. Geutanyong bak sidroe peujeuet kah itam, geujaweueb, "Ad-dunya darul musibah, donya nyoe nanggroe musibah, maka kamoe itam." Maka jeuet ureuëng jak-jak bak ureuëng maté sôk bajée itam, mata bak sidroe ma, beutôi nyan. Beutôi, nyan hana salah nyan. Pakon ureuëng maté geusôk bajée itam, rok itam, jilbab itam, kareuna tabak sidom. Kheun sidom, lôn itam, kareuna donya nyoe nanggroe musibah, maka lôn itam. Maka soe nyang jak-jak bak teumpat musibah pakai bajée itam. Ha, inan tabak sidom. Geutanyong Nabi Sulaiman, "Hai sidom, ikah siuroe simalam padum kapajoh makanan?" "Sineuk, sineuk breueh." "Oh, meunyoe sineuk ka jeuet lôn bi mantong." Kheun sidom, "Ya Sulaiman, ilôn meunyoe droeneuh bi, kon sineuk kupajoh, sikhan." Peujeuet, kadang teungoh hana neubi na tinggai sikhan teuk. Tapi meunyoe Allah bi, man sineuk abéh kupajoh. Pakon Allah hana tuwoe geubi teungoh geubi lom. Kok trép bah bang sidom. Sampoe geutanyong soe nan kah. Macam, dudoe ka le that itanyong, itanyong ibalek tanyong. "Hai Nabi Sulaiman, idong kok le kan tanyong mak lôn. Nyoe tanyong mak droen bak krek jeuet." Jeuet. Nyoe Nabi Sulaiman bèk na mubuet droen woe dakwah ka nak drop seurengga nak peugah haba hai teumé teuôt jih. "Ya Sulaiman, droen nyang paleng galak neuputra?" Dia sidom. Geujaweueb Nabi Sulaiman, "Euncien." Euncien. Peujeuet galak neuncien? Nyoe batèe nyoe dari syeuruga, maka galak lé lôn. Ngok-ngok sidom. "Hai Nabi Sulaiman, peue? Lôn boh makna euncien jeuet?" Ilakèe boh makna euncien sidom. Jeuet. "Ya Nabi Sulaiman, ci neukalon euncien droeneuh." Plak kalon. Dalam batèe euncien droeneuh na titék kon? Na. Soe rayeuk batèe ngon titék? Geukalon Nabi Sulaiman, hai teuntèe rayeuk batèe. Rayeuk batèe. Ha. Lagèe batèe ngon titék leubèh rayeuk batèe, meunan kheueh bandengan keukayaan droe Nabi Sulaiman. Keukayaan droe lagèe titék lam batèe, keukayaan Allah lagèe batèe, leubèh le kaya Allah keutimbang kaya droe. Maka lakèe bi makanan lôn meunoe, han kutem pajoh sineuk, sikhan kupajoh, sabab teungoh hana neubi tinggai sikhan teuk. Meunyoe Allah bi, pajoh yue, sabab Allah Maha Kaya. Mustaghniyan an kulli ma siwah wa muftaqiran ilaihi kullu ma adah. Allah Maha Kaya, yang laén berhajat kepada Allah. Baru Nabi Sulaiman meungok-ngok keu sidom. Nyang galak nyang keudua, peue teuma galak lom? Nyang keudua, lôn galak keu tungkat. Na tungkat Nabi Sulaiman. Peue jeuet galak tungkat? Tungkat nyoe ngon lôn peurintah-peurintah angén. Lôn boh makna angén jeuet? Ilakèe boh makna angén. Jeuet. Nabi Sulaiman, ci neukalon angén sigoe saho kan? Sigoe goe teuh droen, sigoe goe teuh lôn. Nyoe, nyang keu meunan keukayaan tanyoe Nabi Sulaiman, sigoe goe keu gob, sigoe goe keu tanyoe. Hana sabe-sabe kaya bak tanyoe. Ha, neueu mak. Uroe nyoe moto tanyoe, singoh moto gob. Uroe nyoe Honda tanyoe, singoh Honda gob. Uroe nyoe rumoh tanyoe, singoh rumoh gob. Uroe nyoe blang tanyoe, singoh blang gob. Uroe nyoe peurumoh tanyoe, singoh peurumoh gob. Uroe nyoe lakoe tanyoe, singoh lakoe gob. Han kubi Teungku, ka maté ho han kubi. Ka maté tanyoe. Nyang keujeuet hana seulamanya hareuta bak tanyoe. Lagèe angén, sigoe goe u barat, sigoe goe u timu. Ha, sidom boh makna. Nyang peureulèe lôn peugah mak, nyan panyang ceurita. Peureulèe lôn keumeung peugah, Nabi Sulaiman seundiri geulewat saboh jalan na sidom peukoh geudong han geugileue. Han geubloh, pakon? Gaséh sayang binatang nyang dhaif. Maka tanyoe-tanyoe nyang na sidom lam rumoh bèk poh-poh.